Shwmae pawb, croeso i'r fideo yma ar sut i ddatrys problemau Mathemateg Rhifedd yn yr haen uwch. Heddiw ni'n mynd i ffocysu ar uned 2, sef yr arholiad lle caniateir cyfrifiannell i chi, a ffocysu yn bennaf ar datrys problemau TGAU, lle asesur trefn, sgiliau cyfathrebu a ysgrifennu. Felly, yn syth mewn yn gyntaf, wnawn ni edrych ar y camau sydd angen i chi ddilyn mwyn sicrhau eich bod chi yn llwyddiannus yn yr problemau TGAU yma. So, mae'r cwestiynau TGAU yn cynnig 2 marc ychwanegol ar ben y nifer o marciau arferol am y mathemateg. I cael y marciau hyn, mae eisiau chi fod yn dilyn y camau canlynol. So, y pwynt gyntaf, fi yn awgrymu'n gryf bod chi'n sicrhau bod uwch o leiwr gyda chi, neu highlighter, a bod chi wedyn uwch o leio unrhyw geirfa pwysig yn y cwestiwn, unrhyw gwybodaeth pwysig, neu unrhyw rhifau chi'n meddwl bydd angen i chi ddefnyddio yn eich gwaith cyfrifo. A bydd hwn wedyn jyst yn cymeryd allan y gwybodaeth pwysig yma allan o'r holl brawddegau a'r paragraffau sydd gyda chi yn y cwestiwn. A'r beth wedyn, ar ôl i chi uwch o leio pethau pwysig, i ysgrifennu lawr unrhyw fformulau, reolau neu ffeithiau i chi meddwl bydd yn berthnasol i helpu chi ateb y cwestiwn. Cam 3 wedyn, unwaith chi'n dechrau gweithio mas yr ateb i sicrhau bod chi yn ysgrifennu pob darn o waith cyfrifo yn glir gan ddefnyddio mathemateg cywir. Mae'r ein mynd i fod yn cwestiynau lle mae hawl i chi ddefnyddio cyfrifiannell, ond bod y cyfrifiannell yna i helpu chi wneud y gwaith cyfrifo wrth gwrs, mae dal eisiau chi ysgrifennu'r symiau i lawr. Felly, yr fel byddwn ni'n dilyn yw unrhyw beth ych chi'n teipio mewn i'r cyfrifiannell, newch yn siŵr bod chi wedyn yn ysgrifennu hwnna i lawr fel rhan o'ch gwaith cyfrifo chi. Pwynt 4 wedyn, i sicrhau bod chi'n labelu pob darn o waith cyfrifo yn glir. Sym eisiau brawddegau, chi'n cael eich asesu ar eich cyfathrebu mathemategol fan hyn, felly does dim angen brawddeg neu paragraff i esbonio unrhyw beth, just label, just gair neu cwbl o eiriau i ddisgrifio beth i chi wedi bod yn gweithio mas. A'r pwynt olaf wedyn, i sicrhau bod chi'n defnyddio unedau cywir yn eich atebion. Yn enwedig yn yr ateb terfynol, ond hefyd os chi'n gallu wrth i chi wneud eich gwaith cyfrifo. A os chi'n gwneud y 5 beth yma, byddwch chi yn bendant yn cael y 2 marc ychwanegol am y TGAU ar ben y marciau am y mathemateg. A jyst i'r goffa chi, mae'r cwestiynau yma, mae hawl i chi ddefnyddio cyfrifiannell, felly os ych chi yn gwneud y cwestiynau wrth i ni gweithio trwyddo nhw, plis defnyddio'ch cyfrifiannell i wneud nhw. Dyma'r cwestiwn gyntaf. So mae hwn wedi dod o Uned 2 Mathemateg Rhifedd yn yr haen uwch o haf 2023. Ac yn gyntaf, ni'n gallu gweld yn glir fan hyn, mae'n dweud wrthyn ni fan hyn bod chi'n mynd i gael eich asesu ar ansawdd eich trefnu, cyfathrebu a chywirdeb yn ysgrifennu. A dyma'r cwestiwn. So mae'n gweud, Pier Southend yw'r pier pleser hiraf yn y byd. Ei hyd yw 1.34 milltir, so ni'n uwch o le hwnna, hwnna siwr o fod wedi fod yn bwysig i ni. Mae Gareth yn cerdded ar gyflymder cyson ar hyd pier Southend. Mae'n cerdded 84 metr bob munud. Mae'n dechrau cerdded hyd y pier am 2 o'r gloch. Faint o gloch mae Gareth yn cyrraedd diwedd y pier, rwy'ch eich amser yn gywir i'r munud agosaf. Rhaid i chi ddangos eich holl waith cyfrifo. Felly fydd uwch o leio fyna, popeth fi'n teimlo fel sy'n mynd i fod yn bwysig yn y cwestiwn hyn. So mae hyd gyda ni, neu pellter ar hyd ar draws y pier. Mae gen i cyflymder, mae cyflymder yn 84 metr bob munud. Nawr gair arall am cyflymder wrth gwrs yw bianedd, a byddwch chi wedi astudio yr berthynas rhwng bianedd, pellter, a mae'n gofyn i ni gweithio mas yr amser. Felly, cyn i ni ddechrau, gallwn ni felly ysgrifennu lawr fformula bod bianedd yn hafal i pellter rhannu gyda amser. Falle bod chi hefyd yn gyfarwydd gyda triongl yma sy'n galluogi chi i ail trefnu'r fformula wedyn ni. So bydd y pellter ddechrau ar y top, bianedd ar y gwylod, a wedyn yr amser lawr fan hyn. So mae'r triongl yn galluogi chi. Os chi moyn yr amser, dechreuwch bys bawd dros yr amser, a beth sy'n ôl gyda chi wedyn bydd y pellter dros bianedd. Os chi eisiau'r bianedd, byddwch chi'n rhoi bys bawd dros bianedd y by, a beth sy'n ôl gyda chi yw pellter dros amser. Os chi eisiau'r pellter,
Byddwch chi'n rhoi bysbawd dros pellter a beth sy'n ôl i chi yw biannedd lluosi amser wedyn. So mae'n galluogi ni ail drefnu'r fformula. Y fformula cyffredinol lle mae biannedd yn hafel i pellter rannu amser. A ni'n mynd i fod yn defnyddio hwn i gweithio mas ein atebion ni fan hyn. So o ran y gwaith cyfrifo, fi jyst mynd i sgwennu cwbl o bethau lawr, jyst i cadarnhau bod y gwybodaeth yn gyda ni. So mae hyd y pier neu pellter ni yn 1.34 milltir. Nawr fan hyn, mae'n gweud mae fe'n cerdded, so mae biannedd ni, neu cyflymder, fi'n gael fe'n biannedd, gyda hwnna be ni'n gyfarwydd gyda yn y fformula, yn 84 metr bob muned. Nawr, yr pellter mewn milltiroedd, mae'r biannedd mewn metrau y muned. Felly mae rai fi newid yr unedau i fod yr un peth. Felly be fi'n mynd i wneud fan hyn yw, mis fi trio newid yr hyd, sydd yn milltiroedd, mewn i kilometrau. A wedyn newid hwnna mewn i metrau. So y reol dylech chi fod yn ymwybodol o yw y ffaith bod 1 milltir, so 1 milltir yn hafel i 1.6 kilometr. Neu, os ni'n sgwennu fe mewn metrau, mae fe'n 1,600 metr. Nawr mae hwnna'n reol mis i chi fod yn ymwybodol o. Bydd hwnna ddim byth yn cael ei roi i chi mewn cwestiwn. So os chi ddim yn ymwybodol o fe, mis i wneud siŵr bod chi'n dysgu fe. Ond mae'n golygu wedyn ni, be ni'n gallu wneud, ni'n gallu newid yr hyd i fod mewn metrau. So ni'n gallu wneud, so hyd ni fydd 1.34 lluosi gyda 1,600. Bydd hwnna'n newid mewn i metrau fi. So mae hwnna'n mynd i roi 2,144 metr wrth ni weithio hwnna mas, wrth gwrs, ar y cyfrifiannell. O fyna wedyn ni, mae angen i ni cyfrifo yr amser mae fe'n cymeryd i gyrraedd diwedd y pier. So'r amser, so mae fe'n cerdded 84 metr bob muned, mis o fe cerdded 2,144. Nawr, i fynd nôl i'r triongl, os ni moyn yr amser, nôl i'r triongl biannedd pellter amser fydd pellter rannu biannedd. Felly fan hyn, mae'n mynd i fod yn 2,144 rannu gyda 84. Felly amser fi, ac eto, defnyddio cyfrifiannell i gweithio'n mas, mae fe'n mynd i fod yn, drach fel digolyn, 25.52 muned. Nawr, mae hwnna'n golygu, mae'r cwestiwn yn gofyn i ni am yr amser yn gywir i'r muned agosaf. So gallwn ni sgwennu hwnna wedyn ni fel 26 muned yn gallu ni. So wedyn ni fan hyn bod yr amser yn hafal i 26 muned. Felly os mae fe'n dechrau am 2:00, bydd e'n cyrraedd diwedd y pier am 2:26 PM. A dyna fe, na ein ateb ni fyna. So lot o'r camau na ni wedi defnyddio fyna, ond ni wedi uwcholeuo i ddechrau gyda. O'n i wedi ysgrifennu lawr fformulau, so perthynas rhwng biannedd pellter amser, hefyd y perthynas rhwng milltiroedd, y kilometrau a metrau, a wedyn o'n i wedi dangos ein holl gwaith cyfrifo, o'n i wedi labelu beth o'n i'n neud, a mae trefen a strwythur clir i'r ateb fyna. Felly dyna fe, bydd hwnna werth 5 marc am y mathemateg, a byddwch chi'n cael 2 marc ychwanegol am eich trefnu cyfathrebu a chywirdeb yn ysgrifennu. Newn ni drial un gwahanol te. So mae hwn yn gwestiwn, eto yn gwestiwn TGAU, yr un faint o farciau sydd gen ni fan hyn. Mae hwn yn dweud, mae gyrrwr beic modur yn gwiro, neu leans yn Saesneg, i mewn i gornel ar feic modur. Ongl y gwiriad yw'r ongl rhwng y vertigol a'r beic modur. Pan mae'r beic modur yn union syth, mae canol y cyrn handlebars yn 110 cm uwch pen y ddaear. Mae'r diagram isio yn dangos blaen olwg o feic modur wrth i'r gyrrwr fynd i mewn i gornel. So ni chi gweld yn glir fan hyn, cyn y cornel, mae fe'n hollol syth, gan ni draw fan hyn. Wedyn, wrth i fe mynd mewn, mae dyn ni ongl fan hyn
mewn fyna, a mae'n ei 110 cm a mae 30 cm allan, a wedyn fan hyn, mae'r ongl hyd yn oed yn fwy, a mae'n ei mynd allan 60 cm fyna. Okay. So mae'n ei gyda cyn y gornel, yr ail 30 cm mewn i gornel, a'r trydydd un 60 cm i gornel. Be mae'r cwestiwn hyn yn gofyn i ni yw dangoswch fod ongl y gwiriad wedi mwy na dyblu wrth i'r beic modur wiro o 30 cm yn y llorweddol i 60 cm yn y llorweddol. So mae angen i ni am diagram 2 a diagram 3 gweithio mas ongl y gwiriad. Okay. Nawr, dylech chi sylwi fan hyn, mae gyda ni driongl sgwar yn rhan o'r cwestiynau fyna. Okay. Nawr, fi'n mynd i ail ysgrifennu'r triongl sgwar allan fan hyn. Okay. So dyma beth mae'n edrych fel. Iawn. So dyma ein triongl sgwar ni fan hyn. So dyma'r ail un. Oops. Eisiau mynd goch. So dyma'r ail un. So hwn byddai'r ail un fan hyn. So mae gen i 30 cm fan hyn, 110 cm fan hyn, a mae ongl sgwar fi fyna. Wedyn, y trydydd diagram te, neu'r ail un fan hyn, so 60 cm, 110 cm. A fi'n i galw'r onglau, ni'n i alw hwn yn theta, ongl y gwiriad, a ni'n i galw hwn yn alpha, fel ongl fi fyna, a mae ongl sgwar fi fan hyn hefyd. Nawr te, ni'n gweithio mas ongl gan defnyddio triongl sgwar, a dylech chi fod yn ymwybodol mewn cwestiwn fel hyn, mwyn gweithio mas ongl mewn triongl ongl sgwar, wrth wybod dau ochr, ni'n mynd i fod yn defnyddio dulliau trigonometreg i wneud hwn. Mae dulliau trigonometreg, mae gyda ni 3 cam te i ceisio gweithio mas. Cam cyntaf yw i labelu ochrau y triongl gyda gyferbyn, gyfagos, a hefyd hypotenuse. Iawn, so falle bod chi'n ymwybodol o stoc a toa i helpu chi weithio mas os taw fformiwla sin, cos neu tan i chi fod i ddefnyddio fan hyn. Felly un gyntaf, yr ochr gyferbyn yw'r un gyferbyn ar ongl, so hwn byddai'r ochr gyferbyn. Hwn, ni'n gael fe'n O achos opposite yn Saesneg. Ochr gyfagos, wedyn byddai'r ochr yma, un sy'n agos i'r ongl, a wedyn y ochr sy'n gyferbyn yr ongl sgwar yw'r hypotenuse fel yna. So chi goffo labelu rhain yn y llefydd cywir. So H gyferbyn ar ongl sgwar, O neu C gyferbyn ar ongl dan sylw, sef y theta, a wedyn A gyfagos yw'r trydydd ochr. A bydd yn ail triongl ni gwmwys yr un peth. So byddwn ni A fan hyn, H fan hyn, a O fan hyn. Wedyn, mis i fi penderfynu pa fformula i ddefnyddio. Mae gyda chi tair fformula, neu sgwennu nhw gyd lawr fan hyn. Mae gyda chi sin theta, sy'n gyfateb i O rhan i H. Mae gyda chi cos theta, sy'n gyfateb i A rhan i H. A mae gyda chi tan theta, sy'n gyfateb i O dros A. A mae'n eich penderfynu pa un o'r ein sydd angen i chi ddefnyddio mwyn gweithio hwn mas. Iawn. Nawr, i gweithio mas ongl, mae eisiau chi defnyddio fformula sydd yn cynnwys dwy ochr. Okay? So, os gan edrych ar yr un gyntaf fan hyn, fi'n gwybod beth yw'r ochr gyferbyn yr O, a fi'n gwybod beth yw'r ochr hypotenuse yr H. Felly, y fformula sy'n cynnwys O a H, a mae'r un peth fan hyn, wedi fi O gyda 60, wedi fi H gyda 110. Y fformula sy'n cynnwys O a H yw'r un gyntaf fan hyn yw sin theta fi. Felly hwnna fi'n mynd i ddefnyddio i gweithio mas yr atebion fan hyn. Felly os fi'n neud ar gyfer un gyntaf, mae fi sin theta yn hafal fan hyn i O ran i H, felly mae fe'n 30 ran i 110. A fan hyn, mae fi sin o alpha yn hafal i O ran i H, so mae fe'n 60 ran i gyda 110. Wedyn ni gweithio mas beth yw gwerth yr ongl, ni yn neud gwrthwyneb sin, sef sin i'r -1 ar y cyfrifiannell, byddwch chi'n neud shift sin, wedyn rhoi 30 ran i 110 i mewn. A'r un peth fan hyn, byddwch chi'n neud alpha
yn shift sy'n ar y cyfrifiannell neu sy'n yn -1 o 60 dros 110. Os chi'n gweithio'r onglau hyn mas wedyn ar y cyfrifiannell, mae'n gyntaf yn dod allan yn 15.83 a mae'r ail un dod allan yn 33.06. A dylech chi gweld yn glir fyna wedyn ni, mae alpha fwy na dwbl theta. Felly chi'n gallu dweud ar diwedd i orffen y cwestiwn i fwrdd, felly mae alpha fwy na dwbl theta. A dyna fe, ni gyd sydd angen am y cwestiwn hyn. Eto, ni wedi uwcholeuo pethau pwysig, ni wedi labelu, ni wedi dangos ein holl gweithio mas, a mae diagramau yn rhan o'r gweithio mas iawn. Felly, mae rhan o'ch cyfathrebu mathemategol, mae llunio diagramau, llunio'r trionglau yma, ysgrifennu'r fformulau sy'n cos tan allan yn rhan o'ch cyfathrebu ysgrifenedig chi. So, does dim rhaid cael brawddeg i'r trwm. So, mae brawddeg ar y diwedd falle i crynhoi eich ateb chi yn mynd i fod yn ddefnyddiol, ond mae tynnu lluniau, tynnu diagramau, ond bod nhw'n fathemategol gywir a bod nhw'n helpu eich gwaith cyfrifo chi, mae fe'n bendant werth wneud. OK, gen i edrych ar un cwestiwn bach arall. Hwn o Tachwedd 2021. So eto mae'n glir iawn yn y cwestiwn bod ni yn cael ein asesu ar ein trefnu, cyfathrebu a chywirio bydd ysgrifennu, a chi'n gallu gweld lawr fan hyn, mae plus 2 bach fan'na, mae 2 marc ychwanegol. So mae'n gweud, mae Elwyn yn gweud 10 jwg llawn o lemonade fresh. Mae pob jwg yn silindrog, so mae 10 jwg llawn dy fe. Mae pob jwg yn silindrog, so cylinder ni'n edrych arno fan hyn, a rhain yw mesuriadau ni ar gyfer ein cylindrau ni. Bod uchder o 28 cm a radius y sylfaen yn 5 cm. Felly mae fformiwla gweithio mas cyfaint cylinder yn mynd i fod yn bwysig fan hyn. Mae pob un o'r gwydrau diod sydd gan Elwyn yn dal, so gwydrau diod yn dal 170 cm3 o lemonade. Mae'n rhoi lemonade i 80 o bobl, a ni eisiau gwybod faint o jygiau llawn o lemonade sydd gan Elwyn ar y diwedd. OK, so newn ni weithio trwyddo fe mewn ffordd eitha systematig fan hyn. I ddechrau, mae eisiau ni gweithio mas cyfaint y cylinder, sef cyfaint ein jwg ni, sef un jwg. Okay? So cyfaint cylinder, neu cyfaint jwg, yn ei alw fe. A fformula ni yw pi lluosi, radius wedi sgwario lluosi uchder. Hwna yw fformula cyfaint cylinder. Mae hwn yn gwestiwn, neu mae defnyddio'r fformula yma yn cyffredin iawn yn y cwestiynau cyfaint sy'n dod lan yn Mathemateg Rhifedd, yn enwedig yn yr haen uwch, felly mae angen i chi ddysgu fe. Bydd hwn ddim yn cael ei roi i chi. Okay? Na ni'n gwybod y gwybodaeth yma i gyd, so pi yw pi, radius ni yw 5, so 5 wedi sgwario, a mae uchder dyn ni o 28. A os ni'n gweithio hwn i gyd mas, ni'n cael 700 pi. A wedyn, os chi'n gweithio hwnna mas, mae'n 2199.11 cm3. So hwnna yw cyfaint un jwg. Nawr, ni wedyn ni fan hyn yn mynd i cael 10 jwg. Felly mae angen lluosi hwn gyda 10 i weld faint bydd hwnna. So 10 jwg, wedyn ni 2199.11 lluosi a 10, a mae digon rwydd i weithio mas 21,991.1 cm3 fydd hwnna. So hwnna yw'r jygiau, so na fan y jygiau sydd gyda fe i ddechrau gyda. Wedyn mae'n rhoi lemonade i 80 person, a mae un gwydr yn dal 170 cm3. So mi eisiau fi lluosi 170 gyda 80 i gweithio mas faint sy'n cael ei roi allan. Felly os newn ni hwnna, so gwydrau, eto ni'n labelu fan hyn. Ni'n mynd i gael 170 cm3, lluosi a 80, a
a mae hwnna yn mynd i roi 13,600 centimetr cubed i fi. Felly na fan y diod sy'n cael ei roi allan. Felly mae angen i gweithio mas, so ni mo'n gwybod faint o jygu llawn sydd ar ôl gyda Elwyn ar y diwedd. So, i ni'n gweithio mas faint o diod sydd ar ôl. So, diod ar ôl fan hyn. A tynnu hwn i ffwrdd o cyfaint yr jygiau. So, da ni 21,991.1 tynnu i ffwrdd 13,600. Ar y cyfrifiannell, mae hwnna'n rhoi ateb o 8,391.1 centimetr cubed. So na faint o lemonade sydd ar ôl gyda ni ar y diwedd. Felly gweithio mas nifer y jygiau. Mis i fi weld, so cyfaint un jwg wrth gwrs oedd 2,199.11. Mis i weld faint o'r reina sy'n mynd i ffito mewn i 8,391.1. So os ni'n gweud wedyn ni nifer y jygiau, jygiau ar ôl, so bydde fe yn 8,391.1 wedi rannu gyda 2,199.11. A os ni'n gweithio nhw mas ar y cyfiannell, mae fe'n rhoi digolyn i ni, a ni'n cael 3.8156 ac yn y blaen. Iawn. Nawr mae'r cwestiwn yn gofyn am nifer y jygiau llawn, felly ni ffili tan gyda fi fyny i 4, achos does dim digon gyda ni. Felly 3 jwg llawn bydd gyda fi fan hyn. So chi'n gallu dweud, felly bydd 3 jwg llawn ar ôl. A dyna fe. Eto, ni wedi uwchleuo ar y dechrau, ni wedi sgwennu lawr fformulau sydd angen i ddefnyddio. Ni wedi dangos ein holl gwaith cyfrifo fan hyn, bod cyfrifiannell dyn ni, a ni wedi defnyddio cyfrifiannell i gweithio mas y mwyafrif o bethau fan hyn. Ni wedi labelu ein gwaith cyfrifo, a ni wedi gosod popeth mas mewn strwythur clir, a ni wedi dangos unedau cywir ar gyfer cyfaint fan hyn, sef centimetr cubed. Felly eto, bydd hwnna yn rhoi y 2 marc ychwanegol am y TGAU i fi. Dyna fe. Felly, i orffen, allai tynnu eich sylw i gwefan carlam.cymru/cy fan hyn mae llwyth o fideos gwahanol i helpu chi baratoi am eich aroliadau neu helpu chi gyda gwaith cartref, gwaith cwrs ac yn y blaen. Mhob pwnc, so dim o mathemateg, felly plis ewch fyna os ych chi yn chwilio am cymorth gyda rhyw testyn o fewn eich pwnc chi. Mae mwy o rai mathemateg i gael yna hefyd i helpu chi. Hefyd mae Carlam Cymru a e-sgol ar Facebook. Felly, os chi'n chwilio, os chi'n gweld lot amser ar Facebook, neu X, neu Instagram, neu YouTube, eto mae yna pethau fyna falle bydd yn rhoi cymorth i chi pan ych chi'n gwneud eich gwaith neu'n adolygu am eich aroliadau mewnol neu allanol yn yr holl bynciau TGAU a hefyd lefel A os mae rhywun yn gwneud unrhyw cyrsiau lefel A hefyd. Felly, edrychwch fyna carlam.cymru a mae lot o wybodaeth fyna i helpu chi. Diolch yn fawr am wrando ar y fideo yma a gwylio'r fideo. Gobeithio bod o helpu chi a gobeithio na i weld chi mewn fideo arall cyn bo hir. Diolch yn fawr.